Çîdema mi? Vaze. Ti se kena? He? Çîyê nêken. Lîmonê destê to ra erzena hawe pê cêna, hînî yo? Ti se kerd? Mi roportaj kerd. Roportaj kerd. Roportaj xo kerd. Rind vêrd ra. Wulay baş vêrd ra. Zaf rind bî. Zaf weşîya mi şî yanî no baxçe ez teze, emrê xo de teze nîya çîyên yanî vînen. Zaf weş bî wule. Heya. Ma bol ameyme, ma zaf ameyme. Sonra ma se bikerîme nika? Milet bigurîyo, karê xo ser şêro. Ma jî îna heware mekerîme. Heya. Ma karê xo ser şîme. Ma kî şêrîme. Hadi ma kî şêrîme. De hadi bêrî. Sözünden sonra înan de qesî bikerî. Tamam şimdi. De hadi şima rê qewete bo. Ez şon hadi. Hadi qewete bo. Miletê ma înşallah uza gumre o ha. De hadi oxir bo. A Çîdem a, ez Çîdem a. Namê mi jî Çîdem a. Ya. Ti zana? Aha. Namê mi? Ma to sürekli seyr keme. TRT 6 de. Heya, TRT 6 de. Ha. A to rê 2 milyarî gênê? Milyar û nîm. 2 milyarî. Milyar û 800. 2 milyarî. Milyar û 900. Aha! Vatê ci. Sepete, sepet ra benê kotî? Ben bir çi? Araba, hînî yo. Araba, araba ambalaj kenê. Beno ambalaj. Depolamış kenê, zimistanî roşenê. Ma jî Gazo ra yîme. Ma Çêrmûge nîştîme ro. La dengdêka mi meşon ta îşte. Boş ver. Bana ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, har û deynim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim. Çîdem. Çira wina Çîdem, Çîdem? Soner. He. Çi ame aqilê mi, heq bike, Weysê ma ame, Weys peskarê mi, bipesê neke nika vinderî qesey bike. Aha, jü merdim nao ma het serêno. Keko merhaba. Merhaba. Xêr ama. Merhaba. Nîya vinderîme Sonerê ma. Nîya vinderîme. Se kena bira? Weş, weş. Şima senî? Allah razî bo, ma jî rind îme. Soner, ma nika ameyme kotî, sifte ey vajîme. Ma nika amayme wertê baxçayan, hêgayan, hêgayanê porteqala, lîmona. Hînî yo? Her çi esto. He, nê birayî ra hala pers bikerîme, no kam o, çi kes o, îta wayîrê çina yo? Çawuş, wayîrê îşçî yo. Çawuş o? Çawuş. Çawuşê çina yo? İşçi yo. Ma kanê apoletê to, kanê sîla to, kanê. Sîla çin a, sala işçi. Sîla çin a? Çawuş işçi yo. He, ez vajî wayîrtîyê nê, vazîfedar nê, serê karkeran, yanî xebatkeran kena, hînî yo? Peki ez to ra wazen ke îznî bicêrî. Çîdem Xanim to de qal bikero, ez kî no het ser şorî, hêga uca ro herhalde ez vajî. Hînî yo, îşçî uca rê. Ez musade dana, ez şorî înan de qesî bikerî. Tamam, şimdi. De hadi şima rê qewete bo. Ez şon, hadi. Hadi qewete bo. Miletê ma înşallah uza gumre o ha. De hadi oxir bo. To ra jî. Sonerê ma şî. Nika ma hurdî hurdî, senik senik, nîya rindek rindek to nas bikerîme. Ti kam a? Namê xo vaze, xo ser o qesey bike. Namê mi Silêman o. Silêman o, sare û çima ser. Sağ ol, tîye. Bira Silêman, ti vake ke ez çawuşê baxçî yo. He, çawuşê îşçî ne ya, baxçî yo. Îta se kenê sima, rojê sima çitur derbaz benê, çand îşçîyê sima estê, tayê qesey bike ma rê. Îşçîyê ma 30 tene wetîyan ke xebetî. 30? He. 30 tene îşçîyê sima estê. He, 30 tene. Pêro tîya Mersin ra yê, an jî yew ca ra ame? Qarişix yê tîya pêro. Qarişix yê. He, qarişix. Kot ra estê, ala vaje. Diyarbakır, Diyarbakır estê, Urfa estê. Tîya Mersin ra estê. Mersin ra estê. Qarişix yê yanî. Qarişix yê. Qarma qarişix. Sima kerdê qarma qarişix tê werte. Aynen, çorba ma qarişmiş kerdê. Sima rind kerdo, sima rind kerdo. Rozê de jû îşçî çiqaş pero gêno? 34 gêna. 34 gêna. Çarî. Nika vake ke cinî ferqê ci esta, yanî pero ferqlî cênê. Aynı, ma de aynı. Fark çin o. Sima de ferq çin a? Fark çin o, ma de aynı. Sima vanê ke eşitlik. He, eşitlik yanî. Ya. Devam. Ma devamdır yanî. Yerin, yerin. Çand serrî ya bira ti? 38. 38. He. Maşallah. Genc a hona. Yaşlandık ya. Ne, ne, ne. Yaşlanmış mıyım ya? Ne bîya, hên ma vaze. Yaşlanmış mıyım ya? Ti xeylê serrû vînena înşallah. İnşallah. Eve weşên. İnşallah. Eve weşên. Hewa xeylê rind germ a. He, germ a hewa. Amnan sima se kenê, amnan? Buna işte yani hiya işi, tarla işi ya. Tarla işi onca milet qir beno, milet maf beno. Ne, se ke mecbur da. Başka kar çin o yanî ya. Ti se kena ke îşçî ke uza girwe, ti ci rê se vana, se kena? Hadi bundan başka tabanı kimse hadi. Ya, ti mîyan de nîya vindereme ke. Hadi çalış, hadi. Tabii, tabii. Ara sıra eno beno yanî. Ara sıra eno beno. Beno, ya. Gune bivo. Gune bivo. Se bikerîme, nika Sonerê ma şî. He, ma se bikerîme, ma şîrîme, ma jî some baxçe. Haydi. Ma bi xêr dî. Qewete bo. Merhabalar, kolay gelsin. Ma bi xêr dî. Hal keyf rind. Allah razî bo, Allah razî bo. Ma rehet mi, weş mi. Hala bê, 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 anya bê, ana bê, anya bê. Kamera ma rind bivîno, hînî yo? Ma va ke ma pê hesîyeme ke tîya de Zazay ma estê, îta xebetînê, ma şîme hal heqete dîna, vazîyetê dîna ser qal bikerîme, qesey bikerîme. Hînî yo? Ewro ke amayme tîya. Ma to nas bikerîme, xalo. Diyarbakır ra, Çermug ra ya. Diyarbakır ra, Çermug ra wa. Hînî yo? Pınarlı köy. Pınarlı köy. Çima ser, sarî ser. Namê to bi xêr? Zilfikar. Zilfikar. Xalo Zilfikar. Nika şima baxçê lemone de xebetînê, hînî yo? Lemona dana arê, hînî yo? Rojê de ma vajîme çand torbê dana arê? Torbey vel ve arêden ênî çend, çi zanim, yanî. Nîno hesabî, nîyo? Onde ke zaf dana arê. Pekî şima bi usulê yewmîye xebetînê? He? Yewmîye şima çiç o? 33 yo. 33. He, rojê de 33. Çand saat şima xebetînê? 8 saat. 8 saat. Yanî şodir saatî çand de karê şima başlamiş beno? Şewra 8 başla kenê, îşte 5, 4 viradanê. Şan 4 viradanê. 4 de paydos. Ca verdanê, paydos kenê. Pekî, ma vajîme nê xebatkarî, nê îşçî, Tirk ê, hînî yo? Zonê ma nêzanê, hînî yo? Nêzanê, he? Şima mîyonê xo de se qesî kenê, se anlaşmiş benê, se qal kenê? Ma mecbur Türkçe vame ke fehm, yoksa, to kî Tirkî qal kena, yanî Tirkî qesî kena. Mecbur umuşê ci beme. Mecbur, yanî ma vajîme jumînê fehm bikerîme, nîyo? Tabî. Pekî ez wazen, pekî ez wazen pers bikerî. Ti zonê dina, ziwanê dina qesî kena, musa. Ê kî to ra ta çîyê fehm kenê, ta zonê to ra ta çîyê musay? Nê, ê mi ra nê fehm nêkenê. Ma no bî yanî. No bî. Gerek ke to bimisnê ci. Ya îşte ez vana yanamış nêkenê mesela, vana îşte. He. Va ekmek, nan. He. Ara öğrenin. He. He? Öğrenin. Hala ma hal heqete dina kî pers bikerîme. Şîme lê dina îna kî nas bikerîme. Ti ma rê tercumanîyênî bike ewro, hînî yo? Tabî. Îna bide naskerdene. Hînî yo? Şîme lê dina kî. Bê ma vazîyetê dina kî pers bikerîme. Ma ve xêr dî. Merhaba. He. Ma va çi? Diyor ki yani hoş geldiniz, nasılsınız? Ma ve xêr dî. He. Abla qewete bo. Ma ve xêr dî. Kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol. Hoş geldiniz. Bak, bak. Xêr mîyan de me, haw fam kenê ma, hînî yo? Şima senîn ê, rehet ê? Evet, yani nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol, iyiyim. Sizler nasılsınız? Anya xo biçarexnê kamera, kamera ma rind bivîno. Hînî yo? Ez pers bikerî, ti tercumanên bike. Evet, tamam. Namê to bi xêr, abla? İsmin nedir? İsmim Ayşe. Ayşe abla. Ayşe abla, ma vajîme, çi wext ra tepîya no kar xebetîna? Çand saet xebetîna nê kar de? Yani rojê de. Ne dedi, anlamadım ki. Kaç saat çalışıyorsun yani? 8'de başlıyor diye şeyden mi bırakıyorsun böyle? 8'de başlayıp 4'te bırakıyoruz. Rojê de çand saet xebetîna? He. Vake, yani kaç saat çalışıyorsun? 8'de başlamışken saat 4 de ca verdana, hînî yo? 8. He, tamam, çima ser. Abla, ez wazen pers bikerî. Şima no vazîyet ra, no hal ra memnun ê? Memnunum. Heh, qatî fam kerd. Bak, anladın. Öğrettiler, biraz öğrettik. Allah şima de bo, Allah şima de star bo, şima rê qewete wazen, weşîye rindî wazen. Ez wazen şorî werte hegay, ê xebetkaranê bînan de ma qesî bikerîme. Xatirê xo wazen şima ra. Hal hatırını soruyorum diyor. Memnunum dedi sizde. Heh. Allah kuvvet versin. Amin, gideyim o tekilerde de şey edeyim yani, hal hatırını sorayım dedi. Cümlemize Allah kuvvet versin. De hadi şima rê qewete bo. Hadi. To rê kî xatirê xo wazen. Teşekkür ederim. Bimanê weşîye de. Semî zerê. Ma bi xêr dî. Qewete bo sima rê. Sağ ol, ti seyna rat a. Allah razî bo, ez weşîya sima wazena, sima jî rind î. Tenê nîya vinderîme. Se kenê îta, gurwê şima, karê sima çitur sono? Wila weş o. Weş o. Sima memnun î, sima rehet î? Memnun îme, rahat îme. Ma se kim? Ma se bikerîme ya? Çîyêk mekerîme. Wila înî ma çînîme. Lîmon çînenê sima. Lîmon rê ziwanê ma de se vanê? Vanê se? Lîmon. Onca lîmone vanê. Ziwanê ma de onca lîmon a. Peya lîmon a. Onca. Namê to xêr? Namê mi Çîdem a. Çi? Çîdem. Nêdoxê ma yê delalî, sima eşîyay pê? Çîdem a. A Çîdem a, ez Çîdem a. Namê mi jî Çîdem a. Ya. Ti zana? Namê mi? Ma to sürekli seyr keme. TRT 6 de. Heya, TRT 6 de. Ewro jî ameyme îta. Ti toa xo ve xo nîya fikirê xo ra vake ke rozê Çîdeme, Soner, îşte yenê tîya, ma kî ancenê. Valla mi hîç çî nêkerde ama mi vate şima do kîşta dewda ma wa şêrê. Sürekli şima kîşte ser şîyêne, kîşta Diyarbakırî ser. Kamcî dewa? Gazo. Gazo. Ma Gazo nêşîme? Şima nêşî. Ma nêşîme. Ama ti bawer kerdêne ke, ti wastêne ke înşallah Çîdeme şîya Diyarbekir. Kesinlikle mi nêzonê reyeno tîyaka vejyeno yanî. Heya, heya. Sono weşê sima programê ma? Wila weş o, ma sürekli seyr keme. Sivayon başte keno genellikle. Heya. To ra çîyê, qewete mi bira. Ez nizanim. Ez zanim. Bê nahet, bê nahet, ha? Hani, ez Türkçe biliyorum, Arapça biliyorum. Yalnız Kürtçeyi anlıyorum. Çoğu kelimeleri anlıyorum ama çeviremiyorum yani. Ma ra nîyo? Are. Na. Ganê to wese vo, ganê to wese vo. Tu çawa yê, baş ê? Rahat, başim rahat. Ser çavê min, ser serê min. Çavê te neşî, serê te neşî. Are. Navê xwe beje. Are. Navê xwe. Navê min Salih, Salih, Salih Aldeniz. Ser seran, ser çavan. Ser çavê min. Tu jî xebatî? Limon. Limon. Limon, are. Bere arê de. Hadi tu jî bere arê de. Tamam. Qewete bo to rê. Tamam. Oxir bo. Ser çavê min. Çavê te neşî, çavê te neşî. Tu çira tere vira. Çîdem? Çîdem, çand saat gurena roze de? Yew roj de çand saat gurena? Wila hetanî saat 4 do ma rê. Siba saetê çandine de yena? Şiba? Wila se vajî yanî. Pey. Yanî sima saet çandine de yenê girwe kenê îta? Ma siba to 7 de yeme tîyaka. 7 de yenê? He he. Heta saet 4 do ma rê. Ha, saet 4. Ara çi waxt danê ci? 12'de, 12'de yemek do mi, weme. 12 de, 12 de. Sima ara danê ci. Yemek sima keyê xo ra ane an jî tîya çawişê sima dano sima? Nê, yemek ma xo ra ome. Sima yemegê xo tey ane? Çêra keye de pozenê, kena hazir? Siba ra çêra xo de ome, tîyaka hazir. Rojê de çiqas cena? Roj de 35 o herhalde. 35 herhalde. Çira nêzana Çîdem? Ez o timî tim nîno ya. Binde bir. Ha, ti timî tim nîna. Nîya gegane. Gegane ara de yena. Yerin Çîdema mi. Ez êndî şêrî, îta ewro baxçe derîme. Sima de ma jî gurîme, ma jî dame arê înşallah. Ordim keme sima de. Bimanê weşîye de. Xo de rind nîyade. Allah razî bo. Xatir ve to, Allah to ra jî razî bo. Hadi. Nîyadoxê ma yê delal, gerîyayîşê ma wertê mîyonê baxçeyê lêmon de berdewam keno. Nika yew xebatkarê baxçeyê lêma der o. Keko xêr ama. Xêr mîyan de bira ma. Se kenê, rehet ê? Rahat bira mi, ti senî, rahat ê? Allah razî bo, ma rehet me. Ma waşt ke ewro no karê şima, gureyê şima boncîme, vazîyetê şima biyarîme verê çima. Ma rê qal bike, şima senê qeydê no kar virazenê, xebetînê? Ma lîmonû çînemî, paketlamiş kemî, reşemî. Milete cena normalde, depolamiş kenê. Lîmonê dara ra çînenê we, hînî yo? Evet. Kenê wertê sepete, sepet ra benê kotî? Ben bir çi? Araba, hînî yo? Araba, araba de ambalaj kenê. Beno ambalaj. Depolamiş kenê, zimistanî roşenê. Zimistanî kî roşenê. Roşenê. Şonê kotî nê lîmonî? Tirkîya ra benê vila, hînî yo? Tirkîya, çeşî çeşî ca. Başka dewlete kî şonê? Ma vajîme, îthalat beno? Beno kî beno. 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 Pekî ma to nas bikerîme? Namê xo delal ma vajî. Ali. Ali. Bira Alî, tu kot ra wa, ça ra wa? A Diyarbakır onî. Diyarbakır ra wa. Çenguş ra wa. Çenguş. Çima ser. Ma vajime na mintiqa de pêro Çenguşî. Pêro Çenguşî, Diyarbakırî. Çima ser çi rind kî estê. Peki ez çîyê bîn pers kerî. Na xebat de pêro Çenguşçî estê, ma vajime Zaza estê, yan zî têmîyan der ê, Tirk estê? Karışık yê. Arap estê, Zaza Diyarbakırî. Arap estê, Zaza estê, Tirkî kî estê. Tirkî kî estê. Ma çimkî înan de qesey kerd, ê kî xebetînê. Xebetînê. Hînî yo? Peki no kar ra memnun a? Yanî vazîyetê xo ra, halê xo ra memnun a? Çok memnunum. He? Çok memnunum. Eke tengasîye derd esto vaja. Derd pêro derd o. Pêro derd o. 30 milyon ma xeftîyemî. He? 30 milyon ma xeftîyemî. 30 milyon, hînî yo? 30 milyon. Şodir hatan şan. Hatan şan. Îdare nêbeno, hînî yo? Îdare nêbeno, ça ra îdare beno? Peki bon kîrê? Bon kîrê. Bon kîrê, elektrik esto, elektrik, awka esta, heme çî esto. Hînî yo, heme çî ebe pero, bê pere qe çî çin o, hînî yo? Qe çî, tawa kî çin yo. Tîya ra vaje ha, halê xo vaje. Ma bûm îşte. Yomîya 30 ton. Çare nêesto? Vano ke, yanî bira Alî vano yomîya ma zêde kerê. Hînî yo? Ebe na yomîye no kar nêbeno. No kar çetin o. Hînî yo? Çetin o tabi. Allah to de be, Allah kar gurê to raşt bero. Xatirê xo wazen, to rê qewete bo. Sağ olasın, Allah razı olsun. Sağ olasın, teşekkür ederim. Nêdo ma delal, ma hona hona suka Mersin derîme, Tarsus derîme, meymanîye derîme. Nika ameyme bazarê heywanû derîme. Milet îta esto, pê ma de se kenê, ez vajî bazarlixîye manga kenê. Ala bêrê şêrîme lewe. Evet. Birayêne, roza sima xeyr bo, se kenê îta? Xeyr amê selamet. Ma ê ke na manga biroşê nê embazî. Manga yê kamî yo? Manga yê min o. Yê tu yo? Evet. Bira. He. Ti kî ama manga geyna? He, ez a manga geyrena. Manga geyrena? He. Ti hata nika qerar ci nêda? Mi qerar nêda, simer vayo, kîloy simerî mîlyonên o. He. Vano 2 mîlyar û nîm, malê ci mîlyar û nîm. Verê xo nîya biçarne, verê xo nîya biçarne. Bira, bira. Ha. Ha. Malê to mîlyar û nîm emî. Ez vana 2 mîlyar û nîm, ma pîya amûş nêbenê. 2 mîlyar û nîm nêbena. Simer bîyo çend ti zanê? Mîlyonê. Şaro pêro salme keno. Simer bîyo vay ama manga jî 5 mîlyar ameya 2 mîlyar û nîm. 450 bena mi? Haydi. Ha. Mala to mîlyar û nîm. A to rê 2 mîlyarî gênê. Mîlyar û nîm. 2 mîlyarî. Mîlyar û 800. 2 mîlyarî. Mîlyar û 900. Aha! Badesi. Xeyrli bo to rê bira. Xeyrli bo baba. Çiqaş? Mal senin. Bimre bimano to adam. Mîlyar û 900 maşallah. Paskule dano ma ro ha. Nika golika xo kî esta. Golika ci esta. Maşallah. Hurdimne pîya to hende honde da ci. Na manga nezdî 5 mîlyarana gêrîya, îşte şî mîlyar û 900 qat. Mîlyar û 900. Mal tever ra bîro kam gêno? Belkî ez meşt mîlyar û nîm. Kara to tede esta, esta. Nê, nê, ez meşt mîlyar û nîm anay biroşa. Karê to kî nêvîyêne, ti guretêne? Ya, hirgi roj simero beno vay, yêmo beno vay. Raştî kî hênî yo. Kamo gêno? Berz o, xeylê paxlî yo. Ya. Raşt vana. Keso mal nêgêno, milet pêro veyşan menda. Ti çira arda rosena? Îhtîyac esto. Tay dewar mi ser o qelebalix o, simer zî çin o emser, mecbur ma de ci ra jû jû biroşim. Ya. Kupey ci zî jew kewto. Jew kupe zanê 10 mîlyonî yo ha. Aha! 10 mîlyonê bîn ano war ha. Nîyade ha. Se doğa nêbeno canım, ti kî endî. Keno ma ra 10 mîlyonî daha bikşo. Nê, nê, ci mede, ci mede. Golike zî kupe çin yo. Doğa nêbeno, taban 30 mîlyonê to şî. 30 mîlyon şî. Neka ilçe tarım ra bîrê golikî ci kenê kupe çin yo ha. Sima xo nîya biçarne ha. Ha, 30 mîlyonê to şî. 30 mîlyon kewt. Sen kewt se ma kupeyê biyarê pak kerê, çîyê nêbeno. Nê, nê, ti pa meke. O bi xo pak kero. O bi xo pak kero. Ti to rê xeyrlî bo, bereketlî bo. Namê xo mi rê vaze bira. Namê mi Mehmet Emin. Mehmet Emin, sare û çima ser. E to? Namê mi Hemze. Sare û çima ser bira. Sima tîya Tarsus der ê ya? Tarsus roşena. Xeyrlî bo to rê malê to. Ti jî înşallah eve can weşen pernê ho wena. Se vaj, enî dênê to esto, xerc kena, se kena, nêzon. Çi o, beşo heqê simerî bide. De haydi. Bimane weşîye de. Xêr ama xalo. Xêr mîyon de. Xalo delal. Xalo rindek. Ha, destê xo kî toqî kerî ha. Allah razî bo. Tamam. Allah to ra zî razî bo. Sağ olasın. Namê to bi xêr? Namê Mehmet o. Mehmet. Ha. Xalo Mehmet, ti ça ra wa? Ez Diyarbakır ra o. Diyarbakır. Şenkuş ra o. Hona hejnena, destê mi hejnena. Gazo ra o. Vinde ma çi sey kerim zana? Mîkrofon bijê. Ha, anya mîkrofon bijê. Ez to ra pers ken, ti kî mîkrofonê xo anya destê xo de qal bike. Tamam? Xalo Mehmet. Ti vake ez Çunguş ra wo, Diyarbekir ra wo. Hînî yo? Çima ser, sarê ser. Nika ez wazen pers bikerî. Pers ke. Ebe qeydê dewe ma ez hîn zanan ke çizme bibê, şalvar bibê, kincê qelerin bibê. Ama ti zaf semt a, yakışıklı ya, delal a, kincê qatlix to sere estê. No çi hal o? Ma rê qesê bike. Ma omeyme tîya no memleket, Çukurova. O adetê dew, dew de mend, ma dew vera dawa. He. Ma tîya tay mecbur ma de omişê şarî bime, pak bicêrime. Pak bicêrime. Ha. Ha, çima ser. Ombazonê xo bisnasnime, çewre xo pak biçarnime. Ma memleket ra bîm no memleket. Ma tîya xo rê erdî girotê, ma bon viraysto. Erd herna şiya şima? He, ma herna, milkê şima esto tîya. Milkê ma o. Heqa şikir. Durumê ma weş o, Allay rê şikir. Şikir, şikir, çok şikir. Allay ma vajime tengasî medero, derd medero. Tabî. Tim o tim weşî û rindîye bido. Weşî û rindîye bido. Cenab Allah keder nêdo. Keder medero. Cenab Allah zerrîya weşî bido. Çima ser, çima ser. Huzur bido merdimî. Huzur, huzur. Huzur çîyo de zaf muhîm o. En önemli olan huzur o. Huzurê çê de çîyo. Huzur çîyo de muhîm o. Tabî. Allay rê şikir huzurê ma weş o, dalgaya ma weş a. No memleket o, îdarê ma jî weş o. Şikir. Çok şikir Allay rê. Şikir ke rind o. Çok şikir. Xalo Mehmet, pekî ez vajî ti nîya şona suke yena, nîya qatlix dana xo ra. Pekî nê qatlixê to wertê dew de, çamurê dew de qe qilêrin nêbenî? Nê, nê tîya rayê ma pêro pak î, weş î. Ez ê rayê memleketî nîyê. Rayê şima kî pak î yanî. Rayê ma pêro asfalt a, weş a raya ma. Raya ma lincî nîya, çamur çin o rayonê ma ra. Xalo Mehmet, emeklî yo, yan zî ma vajîme kar keno? Ez emeklî yo. Emeklî ya? He. Maşallah. Kot emeklî? 9-10 serrî beno ez emeklî yo. 9-10 serr bîyo. He, fabrika de xebetîyeno. Çand serrî ya? 55 doğumlu yo, 53 serr o. Maşallah, maşallah. He. Allah 10 serrî ez emeklî yo, 10 serrî beno. 10 serr esto, bîyo emeklî. Bîyo emeklî, he. Kot ra emeklî yo? Fabrika ra. Fabrika ra. Evet. Fabrika çinay? Paktaş ra. He. Çi kar kerd fabrika de, çi kar kerd? Fabrika de ma îplik vetêne. He. Dokuma çinê vî, îplik ma vetê. Dokuma de xebetê. Dokuma çinê vî, çinê vî. Ha, çinê vî. He, îplik bi. Îplik bi. Ma îplik vetêne. Yanî zonê ma de îplik vanê çi? Vonê la. Lak. Ha, lak. Ben de ma vonê la. Ma vame lak. Ha. Şima vanê la. Yanî la û barî hînî yo. He, la û barî ma vetêne makîno ra. Uca îno belkî dokuma, belkî kumaş. Xalo Mehmet, pekî ti şarê Tarsus ra, şarê tîya ra, na mintiqa ra memnun a? O, çok zaf memnun. Mîyonê şima, mabênê şima rind o? Tabî, mabênê ma weş o, na dewa jî îdare ma weş o. Îta ez vajî zaf turîstîk yenê îta hînî yo? He, turîst yenê şehar, yenê tesîs. Yenê şehar. Tabî. Ti teya turîsta de cêra? Nê, epa nêcêra, turîst zaf yenê tîya Sempol Koyusî esto. He. Turîstêk birê koyû ser, vonê ma bîme hecî. Yanî îta benê hecî. Îta benê hecî. He. Sempol Koyusî ser benê hecî. Çimkî tîya ma vajîme suka kana hînî yo. Tabî, suka kona, suka verîn a. Verîn a hînî yo. Tîya peyxamberê ma esto, Daniel aleyhîsselam, Eshab-ı Kehf esto, Şît aleyhîsselam o tîya. Ewliyayê Allahî tîya zaf yê. Zaf yê. Cayê şima ma vajî mintiqa şima weş a. Mintiqa ma weş a. Mintiqa şima, Allah şima rê verdo, Allah kemanîya şima medero. Allah razî bo. Mîkrofonum da mi? Allah to ra zî razî bo. Allah to ra razî bo. To rê qewete bo. Teşekkür keme. Sağ olun, var olun. Teşekkür keme. Bravo delal. Ma ve xêr dî, se kena? Allah razî bo. Şima senîn ê, weş ê, dînc ê? Ma dînc îme, weşîya sima wazeme, dîncîya sima wazeme. Sağ ol, Allah razî bo. Ma kî dînc îme, çok sağ ol, Allah razî bo vajî. To ra jî razî bo. Ez Gazora o. Gazora? Diyarbakır'ı. Çermik ra. Şenkuş Gazora o. Ma tîya îşte 30 serr ra omeyme tîya. Ma tîya xevetîyeme. Ma şi memleketê xo yeme Gazo. Çi rind. Ma kî tîya xevetîyeme. Geçimê ma tîya ra o. Ma kî omî ma tîya xevetîyeme. Ma pîzê xo tîya Mersin Tarsus de. Tarsus de vejime. Keme mird. Keme mird. Tîya kî Kurt Musa o. Tesîs. Namê to? Osman. Osman o. Osman o, Kurt Musa, wayîrê baxçê sima o. An jî wayîrê hardê sima o. Erdê ma o, baxçê ma o, malê ma o yanî. Şima kîra kenê? Ma mal de xo de xebetîyeme. Mal de xo de xebetîyenê. Çi nanê de sima, çi nanê ro? Ya mesela ma nika îsot na ro, îsot qedîyeno, ney tepeya, di aşmî tepeya fasulye no mi ro. Fasulye no mi ro. Ora dima? A dima pîya romeme, îsot no mi ro, mal de xo de. Yanî ma çiftçî nîkem. Paşta hên sono. Aynî hûnî. Bira Osman. Allah razî bo. Îta jû nîyajnîya ma esta, wa ma esta, a kam a? Egona min a. Egona tu ya. No. Qesey bike, tayê qesey bike. No, apê min o. Qesey bikerê gune ha. Apê min o. Apê tu ya. Allah sima cêra nêke. Allah to ra razî bo. Ti kam a? Ez kom o. Nêzana kam a, ha, nêzana, xo vîra kerd. Pî. Bira Osman. Pîyê ci vono Ramo Eteron. Çêna Xatun de Eteron a. Gazo ra wa. Ay ki a vazo, qidayê to bijêre, a vazo, ti vaze. Pîyê mi Ramo wo, maya mi Xatun a. Ma jî Gazo ra yîme. Ma Çêrmûge nîştîme ro. La deng dêka mi meşon ta îşte. Boş ver. Vaze, vaze. Namê xo jî mi rê vaze. Nomê mi Letîfa wa. Letîfa. He. Sar û çima ser. Sar û çimê şima weşî be. To de o kam o? No tornê min o. Babuskunê xo ano, ez vajî hewnî ci amo. Hoynê co mi, mi ber ra nêkoyt. Maya ci şîya kar, îş, pîyê ci şîyo îş. Ya. Mi heti têrna û ez nadono ca ta nika bêrê. Çi rind. Ê rind ke ti esta. Ti esta, tornê tu yo. Lazê keyna û lazê lajî yo? Lajê lajî yo. Lazê lajî şîren o. Vanê ke torn şîren o. Ya. Mi rê, tornê mi laj de mi ra weş o. Ya. Çira hên, çira hên beno? Ey, Allah Teala hunî kerdo demek ke. Allah Teala hên kerdo. Bira kî nas bikerîme, bravo delal, ti jî xeyr ama. Ez Zaza nêzana. Ti Zaza nêzonena, çira nêzonena? Mi qeda. Ben hep burada büyüdüğüm için anlıyorum ama konuşamıyorum. Fam kena, mesele kena biçarne. Ti kî namê xo vaze? Turgut Başakçı. Başakçı. Lazê tu ez vajî? Lajê mi. Maşallah, Allah ci rê sitar bo. Ti jî namê xo vaze? Furkan. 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 Furkan, ti jî nêzana Zazakî? Nê. O jî nêzano. Canê ci wese bo. Tay çik bî? Turgut. Turgut. Turgut, çand serrî ya ti eskerîye kerda? Nîkerdo. Ez 20, ben 20 yaşındayım. 7 gün sonra İskenderun'a askere gidiyorum, denizci olarak. Hewt roj ra dima. He. İskenderun cayê ci kî belî yo. Se vajîme, Allahî to rê sitar vo, xêr weşîye so, eskerîya ho bike, eve weşên kî ya cêre be keyê xo, lewê marda xo, lewê pîyê xo. İskenderun vejîyo ya. He. Da heyecan esta, ters esta, adrenalîn berz o. Esta. Qe meterse. İskenderun cayo de germ o, cayo de weş o, cayo de bollixî ya. Bollixîye ra vejîna, sona hetê bollixîye, qe meterse. Yok, korkma, înşallah Allah to de yardim keno. İnşallah. Tamam. Korku yok. Korku çin a? Yok. Gune herkes eskerîya xo bikero, se vajîme. Ölüm. De haydi, bimanê weşîye de. Rahat o, raya Allahî vo, xêr weşîye so be, eskerîya xo biqedene. Allah to ra jî razî bo, Allah to rê sitar bo. Amîn. Ana mi? Çiğdem. Hadi Allah razî bo, sar û çiman de ma ser şima omê. Sar û çim weş. Hadi jê derdê ma rê derman bê. Înşallah. Înşallah. Ma sima de qesey keme. Se beno ala. Bira Osman, xatir de to. Allah to ra razî bo birayem. Sağ ol, xêr weşîye şêro, xêr weşîye bêro lazê to. Sağ ol, Allah razî bo. Darîsî hînî elo to rê ege esto çinî. Înşallah, darîsî her keş rê. Her keş rê. Xatir de to. Yenice yolları bükülür gider. Zülüf ak gerdana dökülür gider. Zülüf ak gerdana dökülür gider. Yiğidin sevdiği güzel olursa, ömrü arkasından sökülür gider. Ömrü arkasından sökülür gider. Yiğidin sevdiği güzel olursa, Ömrü arkasından sökülü gider. Ömrü arkasından sökülür gider. Devê tu goçman e, le, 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 tu meyrike, le, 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 tu mîna muja, le, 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 bîden dike, le, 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 bîden dike, le, le. Devê tu meyrike, le, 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 tu meyrike, le, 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 tu meyrike, le, le. Çiğdem, Çiğdem. No hal, no çi hal o ma kewtme ci? Linca, çamura, halê ma de nîyade, halê ma nê. Ma çi karê ma esto ma amayme tîya, hînî yo? Halê milet ameyme ke, halê milet bivênîme. Seba şarê ma rê, hînî yo? Seba zazayanê ma rê ma ameyme tîya. Qewete bo. Qewete bo, ma bi xêr dî. Ma bi xêr dî. Allah sima ra razî bo. Na het ser şîme. Hay zonê ma zanê, ha. O het ser şîme. Maşallah, heya. Ti raya xo bellî ke. Heya. Raya mi nanêna, ha, naya. Şima ra kam zazakî zano? Heya. Sima zanê? Kam? Kam zazakî zano? Hala dest berz kero. Kam o zazakî zano? Ti zana? Ha, jîna o tîya. No zano. Ti zana? Nêzano. Nêzano. Ê ki zazakî zanê, bêrê lê ma. Ha, ti xêr ama. Bê, bê, bê. Allah razı olsun. Bê. Xêr ama. Xêr mîyan de. Ê bînik bêrê, ê bînik bêrê. Allah razı olsun. Xêr mendî. İlhan kuyo? İlhan. La bê tîya la. İlhan. Bê, İlhan, bê. Çiğdem. Ti dîyo, vînena, hal de vînena ha. Warway. Warway xebetînê. Ya. Lastik linga de çin ê. Ayakkabı çin ê. Bira, no çi hal o? Bol bi germ bi. Bol germ. Ey, ma kî va, ma kî va feqîrîya, heserîya, perê biray çin ê, bira lastik ninga no xo şano bixebetîyo. Yanî ti semedê qandê germ ra lastikê xo vetê. He. Hînî yo? Namê to bi xêr bira? Özcan. Özcan. Özcan çand serrî ya? 17. 17 serrî ya. Ma Özcan ti nika gereke na saet, na dem de mekteb de bîyêne, qey tîya der a? Ez öğretmen ra hes nêkena. Bê, çi, se hes nêkena? Wendiş ra hes nêkena? Nê. He? Ti bi waştena xo caverdo yanî, hînî yo? He. Kes to ra nêvato yanî bê bixebetîye. Nê. Ti bi waştena xo, he? Özcan, ti ça ra wa, kot ra wa? Ez sûk ra. Sûk ra wa? He. Kotî sûk ra wa? Dew ra wa, zerrê sûk ra wa? Teber de ci de. Teber de ci der a? He. Tîya de bîya, yan zî va vajîme sûk de bîya? Sûk de bîya. Sûk de bîya. He. Uca ra ama tîya, hînî yo? Qijên de amay tîya. He. He? No çi kar o şima kenî? No kesim o. He? Kesim. Kesimê çina yo? Kesim marol. No çik o, ma vajîme ha, no çik o yanî, no çik o? No qıvırcık marol o. Hala bure weş o tamê xo. Ti bu ti. He? Ez burî, tamam, ez zana. Tamê ci weş o wele. He. Çiğdem, bije. Afiyet olsun. Ti ki uca ra pers ke. Sima qedena? Ma nêqedena. Halal bo to rê. Ma nêqedena te. Ama nika no werte de mend. Roza to xêr bo. To rê kî vajîme merhaba, vajîme merhaba. Merhaba. Se kena? Allah razî bo. Sağ ol. Şima senî, rahat î? Allah razî bo. Bê na het, bê na hetê mi. Aha, qusrê mi de nîyamede. Nê, nê, estağfurullah, çin beno. Namê to xêr? Namê mi Tayfun o. Tayfun, sağ ol, çima ser xêr ama. Çimê şima roşnî be. Tayfun nîta gureyeno. Ez de bu tîya gureyena. Şima çitur derbaz benê? Sodranê çandine de yenê, çandine de karê ho, gurê ho qedenenê. Wul, saet ma şewra saet 6:30 ma kenê başle. Şand beno saet 5:30, 6, ara sıra 7 beno. Ma saetan veradanê. Her roj yenê, an jî yanî hefte de çand rê yenê? Nê, roj xo rê ma no hesaba kenê. No hesaba ma girweyenê. Şewra a saet yenê. Roze de çiqas cênê sima? Ma rojê ma 37 milyon yena. 37 milyon. E. Ma îdare keno? Wele 37 milyon îdare nêkeno. Ma zek doğru vajê se. Vaze. Rojê, ma, tabî ma doğru vajê, ma zê Allay vajê. Tabii ki. Rojê esto, hîrê roj çinî yo kar. No garantî nê karî çinî yo. Gure çinê vîyo, kar çinê vîyo, pêro welatê xo ra bar kerdo ame, seba kar, seba perey ame îta gure. Ey, tabii ki zaman de xo nika wextê doğu rê welatê ma rê pêrin yatırmış bikerdêse, yatırım bikerdêse, no însan nîyamêne hal. Yanî însan şima halê ci dîne nê erda mîyana roj. Ma halê sima dî, raştî ma halê sima dî. Roj 37. Karê sima zor o. Karê ma zor o. 37 milyon jew însanî kurtarmış nêkeno yanî. Yanî heqê nê însanî no hena nîyo. Gerçekten zî hena nîyo. Wexto însan cê yalay vajo se, no heq nîyo yanî. Tamam, no halo ki ma tede şima dînenê zaten. Allah to ra razî bo. Allah razî bo. Bê ma rew şîme, bê re ma rew şîme. Wext derbaz bî, wext şî, wext şî. Tî jî şî xo ra. Tamam, meqarîye qida. Ma ti her roj mi qarnena ya. Ez to nêqarnê, ti He, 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 he. Bê ma bername qapet kerime. Çîdem, Çîdem. Ma ewro kot şîme? Kam dî? Ma se kerd? Hala vajime. Ma mi qeda can. Ma ewro xeylê qefelîme, xeylê cêreme, xeylê fetelîme. Qey ti se kerd? Ti kemer ont? Nê, mi kemere nêont, qeda ti bijêrin daha. Nîyadoxê ma delal, ma ewro se kerd? Se kerd? Ma lemon kerd top. Nîyo, ma porteqal ontî, ma hêgay de xebetîyayme. Her çî, hemû çî. Hemû çî kerd, nîyo? Tabii. Nîyadoxê delal, xatir be şima, ma ewro onca şome. Hadi. Ma some. Xatir be sima. Xatir be sima.